12 braci wierząc w sny, spadało mur od waszej strony, a poza murem płakał głos, dziewczęcy głos zaprzepaszczony, i pokochali głosu dźwięk, i chętny domysł o dziewczynie, i zgadywali kształty ust, po tym jak śpiew od żalu ginie. Mówili o niej, łka więc jest, i nic innego nie mówili. I przeżegnali cały świat, i świat zadumał się w tej chwili. Porwali młoty w twardą dłoń, i jeli chmury tłuc łoskotem. I nie wiedziała ślepa noc, kto jest człowiekiem, a kto młotem. A kto młotem, a kto młotem, a kto młotem. Wyszły zimny głaz, nim śmierć dziewczynę w dom powlecze. Tak waląc mur dwunasty brat, do jedenastu innych rzeczek. Daremny ramion, sprzęgi, usił. Oddali ciała swe nad krwą, owemu snowi, co ich kusił. Łamią się piersi, trzeszczy kość, próchnieją dłonie, twarze bledną. I wszyscy w jednym zmarli dniu, i noc wieczystą mieli jedno. Lecz cienie zmarły, Boże mój, nie wypuściły młotów z dłoni, i tylko inny płynie czas, i tylko młot inaczej dzwoni, i dzwoni w przód, i dzwoni w pach, i wzwyż na każdym drzwi nawrotem. I nie wiedziała ślepa, no to tu jest cieniem, tak to młotem. Zimny głaz, nim śmierć dziewczynę w dom powlecze. Tak walą dwór dwunasty dzień, do jedenastu innych rzeczek. Zdążyłem. Brawo! Zapraszamy do tańca, to dopiero połowa utworu. Jest karnawał. Nasza propozycja na karnawał to dziewczyna. Dziewczyna leśmiana, lecz cieniom brakło nagle sił, a cień się mrokom nie opiera, i powymarli jeszcze raz, bo nigdy dość się nie umiera. I nigdy dość, i nigdy tak, jak braknie tego ów, co kocha. I znikła treść, i zginął ślad, i powieść o nich już skończona. Lecz dzielne młoty, Boże mój, mdłej nie poddały się żałobie, i same prześcipiły w mur, huczały spiżem same w sobie. Huczały w mrok, huczały w blask, i ociekały ludzkim potem. I nie wiedziała ślepa noc, czy bywa młot, gdy nie jest młotem. Złotem! O prędzej wpuśćmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę w dom powlecze. Tak waląc mur dwunasty mur, do jedenastu innych rzeczy. Tysiącem ech, trząsając wzgórza i doliny. Lecz poza murem nic i nic, ni żywej duszy, ni dziewczyny, niczyich oczu, ani ust, i
przy jego kwiatach losu. Bo to był głos i tylko głos, i nic nie było oprócz głosu. Nic, tylko płacz i żal i mrok i niewiadomość i zatrata. Takiż to świat, niedobry świat. Czemu innego nie ma świata? Wobec kłamliwych gardzie snów, wobec zwarniałych nicość cudów. Potężne młoty legły wrząs na zapełnionych godnych grobów. I była zgroza nagłych cisz, i była próżna w całym niebie. A ty z tej próżni czemu drwisz? Kiedy ta próżnia mnie drwi.